بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. والصلاة والسلام على رسولنا محمد بن عبد الله وعلى آله وأصحابه أجمعين. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Manga oripn o Allah, di tano dn rorotosn sa giyangkoto a di tano di kapamangnia ko Allahu Ta'ala sa mapipiya dn a ginawa tano langon. Skami sii sa dalm a ingd, maana giyangkaya ingd o ingd a Ranaw, giyangkaya Marawi City, na insha Allah na sii sangkai a masa imanto na pakalilidasn tano o Allahu Ta'ala sangkoto a manga tiyoba iyan sangkaya mbalabala sa Mindanao. Datar angkoto a kiyasagad angkoto a linog, na pamangnin tano ko Allahu Ta'ala mitataros dn, ka da niyan sii pakalaa sangkaya Ranaw. Na sii sangkai a manga pd a manga ingd, na tanto a madakl a miyangagegeba ko manga walay iran, manga opisina iran, datar sa kapkhailay niyo ron sa social media. Manga oripn o Allah, skano mambo san, ipamangni ami skano ko Allah sa mapipiya dn a ginawa niyo, na siyapn kano san o Allah sangkanan a kikatatagoan rkano a manga darpa, skano a manga bangsa mi a makaagana sii sa giyangkaya dowa a Ranaw, na malagid so matatago sangkaya pagilidan sangkaya Pilipinas, na go so madadalm sii sa abroad, sa angkaya balabala a manga country sii sa doniya. Na pamangnin ami ko Allah, magontong kano sa katatago iyo san, na go siyapn kano san o Allah. Malagid so manga estudyante, na mbaloy kano dn a manga poporo a manga ulama, na sii ko manga university a Islam, na go so manga empleyado rkano san, go so apiya antonaa i manga galbk iyo a masasangan iyo sa katatago iyo san sa abroad. Imanto, manga oripn o Allah, na so skami ron a manga ulama iyo, na apiya pn maito so kasobakan iyo rkami a ilmo, na ipsampay ami rkano, sabap sa kagiya giyoto i katawan ami a masasangan ami sii ko kaoyagoyag tano sangkai a doniya, na samporna iyan lagid so kababaloy ami a manga ulama a makaoma kami sii ko Allah subhanahu wa ta'ala, na mapnotol ami ron a so inilham iyan rkami a ilmo na inisampay ami sii ko aya maana niyan na madakl a taw. Imanto, na aya mapamagosay tano, na so isa ko mapiya a bandingan a mipantag sangkoto a mas'ala. Aya maana niyan na di pagayonan o manga manosiya o anda khatoon so pithamanan a kapakararn o mokarna. Aya maana niyan na giyangkoto a maporo i pangkatan ko kapipiya ginawa, na go so katatakna o poso. Anda oto khatoon? Na isa a maana niyan na so kapakadadaya. So sabaad ko manga manosiya na a manga lalantas i akal na tig iran a sii khatoon sii ko tamok. Di ka pakatamok ka na miyakadaya ka. So sabaad na tig iran a sii ko kadato na ron khatoon so kapakadadaya. Go so karn ka mokarna. So sabaad man na tig iran a sii ko ilmo. Makapasad ka sa, aya maana niyan na sangkanan a pipira pangkat a manga degree na miyakadaya ka. So mbarang-mbarang dn paratiyaya on o manga manosiya. Ogaid na langon anan adn a kapakadadaya san. Isa giyangkanan a miyangaaloy, adn a kapakadadaya ko kapakatamok, adn a kapakadadaya ko kadato, adn a kapakadadaya sii ko aya maana niyan na kapakasowa. Na go so manga pd san. Ogaid na so pmakatamok na di iran matharo a tig iran a kapakala tamok ka, na kapakala awid a akal ka, kapakalaw ka dato ka, sii ko manga dato na kapkalawid a akal ka. So anggo so manga degree holder, na tig iran na kapakadakl a degree ngka, na kapakadakl a awid a akal ka. So aya maana niyan na mdod tano sii ko Qur'an. Tonaa i rkon o Qur'an? A giyoto dn so, aya maana niyan na rkon o Allah subhanahu wa ta'ala, sabap sa so Qur'an na giyoto so katharo iyan. So Qur'an na miyaaloy o Allahu Ta'ala giyangkanan kiyasampornaan ko kapakadadaya, na go so karna ko mokarna. Sii niyan miyaaloy sa Suratul Rum, ayat ika-21. Pitharo o Allah, "Wa min ayatihi an khalaqa lakum min anfusikum azwajan litaskunu ilayha, wa ja'ala bainakum mawaddatan wa rahmah, inna fi dhalika la ayatin liqaumin yatafakkarun." Go pd a tig o Allah sa manga tanda iyan, maana niyan na manga tanda o Allah subhanahu wa ta'ala, pd ko manga tanda o kadato o Allah. An khalaqa lakum min anfusikum azwaja. So kiyaadna niyan rkano, ko aya maana niyan na kiyasnggay niyan rkano sa manga karoma a sii rkano poon. An khalaqa lakum min anfusikum azwaja. Bgan kano niyan sa manga karoma a sii rkano makapopoon ko manga ginawa niyo. Na inisompat on o Allah, litaskunu ilayha, ka adn lintad a mokarna niyo ron. Allahu Akbar. So aya maana niyan na giyoto i kiyapakarayag iyan sa so di nggilobaan o manga manosiya a di iran di pamagombongaan o anda matatago so kararnk, pithamanan a maporo a kararnk o mokarna. Na miyatoon imanto a so Allah, na skaniyan dn i misaksi on sa so pithamanan a maporo a kararnk o mokarna na sii ko kapakabangon sa walay. Allahu Akbar. Inisompat iyan on, "Wa ja'ala bainakum mawaddatan wa rahmah." So Allah na tiyagoan iyan so kapakapapantag iyo. Maana niyan na tiyagoan iyan so kapakapapantag o darodopa sa aya maana niyan na kangginawai ago kakapdiyai. Tiyago iyan oto ka giyoto i paraniyawaan iyan. So kandarodopa na da a niyawa niyan amay ko di siran pngginawai. Da a niyawa o kandarodopa amay ko di siran, antonaa ini ba na kapdiyai. So doren tano a giyangkoto aya maana niyan na isa ko miyasabot sa giyangkoto a ayat na mbgay tano sa ibarat. Maana niyan na so dn so Allah i mitharo on sa so a tig iyan so kalilintad a mokarna na giyanan na sii khatoon sa giyangkoto a kapakabangon sa walay sii ko manga darodopa iyo. Pakarayagn tano. Aya maana niyan na o adn a khatoon ka. Adn a khatoon ka dato a mapiya i walay. Aya maana niyan na palasyo a giyangkoto a walay niyan. Ogaid na da dn a khan'g iyan on a darodopa iyan a mipagodasa iyan. Da a khailay niyan a darodopa iyan a, aya maana niyan na mipmosawira iyan. Di niyan di misaliya. Di niyan di misambi sa bitiyara. Di niyan di mipagogopa ko kapamlano. Na sangkoto a oras, na giyangkoto a dato a adn a palasyo niyan a miyakadayadaya a da a ba niyan on darodopa, na di somsndad so kapipiya ginawa niyan. Aya maana niyan na magagdagdam iyan a skaniyan na kipang. Aya maana angkoto a kipang na skaniyan na incomplete a giyangkoto a kagdaman iyan ko kaoyagoyag iyan. Na ibarat man o adn a sakataw a dato a adn a trak iyan a miyakalalay a arga a trak. Na giyangkoto a trak iyan a miyakalalay a arga na ikasisigi ron o manga manosiya. Ogaid na da a pkadingilan iyan on a moontod sangkoto a pronsit a trak iyan a karoma niyan. Antonaa i maafil iyan, antonaa i magdam angkoto a dato? Aya magdam iyan na kipang so, aya maana niyan na kapakadadaya iyan. Da matarotop sa giyangkoto a kapakadadapo iyan sa giyangkoto a trak iyan a mala i arga, mapiya i paras, da a kadingilan iyan, aya maana niyan na mipagobay niyan on a darodopa iyan a di niyan di mingginawai, di niyan di mipagodasa. Na miyagdam iyo ron na giyangkoto a kabobnar angkoto a katharo o Allah, san kakomplito so aya maana niyan na kapakarna ka mokarna. Datar oto mambo a opama ko adn a dato a pipira ka bolto a giyangkoto a pirak iyan, na skaniyan sa oras oto na da a kabalingan iyan on a karoma niyan. Da a mipagodasa iyan on, aya maana niyan na pmagitong sangkoto a pirak iyan. Na ba niyan di matilam so pirak iyan sangkoto a oras, na magagdam iyan sa ginawa niyan a skaniyan na aya maana niyan na kipang, odi na korang, di komplito so kibabatog iyan sangkaya doniya, apiya pn skaniyan a mala i tamok. So aya maana ini, manga oripn o Allah, na bnabnar dn aya kasndad o kapakibabatog sangkaya doniya ko kapipiya ginawa o taw na makabangon sa walay. Malagid san so manga dato ago so manga bai. Giyoto i sabap, aya maana niyan na so Nabi tano a Muhammad sallallahu alaihi wasallam na inipangoyat iyan sii ko manga kangodaan a tig iyan a, "Ya ma'shara shabab." Hay, a tig iyan, manay manga kangodaan sii ko manga omat akn, na so pkagaga rkano sa btang na pangaroma so mambot. Pangaroma so mambot so pkagaga sa btang. Na amay sabap sa giyangkoto a kapangaroma niyo na giyoto i kabaloy a kota iyo, odi na rnding iyo sii sa giyangkoto a aya maana niyan na katatago iyo sa giyangkaya doniya. Maana a di oto i pkirnding ka sa giyangkoto a kapakasilay, nago so kipayapat o pamikiran o skaniyan oto siran oto a manga dato. Amay ka ba angkoto di kagaga, na piyakaoriyan o Rasul sallallahu alaihi wasallam a so di on pkagaga na ba skaniyan dn pamowasa. Samanoto, manga oripn o Allah, na giyangkoto a powasa roo na giyoto so katigr. O ba ka di pakagaga sa btang, na sasabar ka pasin. O ba ka di pakagaga sa btang, na di ka di pamagrot pamowasa. Kagiya so powasa na aya maana niyan na bolongbolongan o manosiya sa giyangkoto a di niyan kapakasilay. Galbk iyan nago so pamikiran iyan. Sompat oto a giyangkoto a katharo o Nabi tano a Muhammad sallallahu alaihi wasallam a giyangkaya doniya na isa a masala sii a di pamagombongaan o manga lalantas i pamikiran na antonaa onon i pitmanan a dato o langon o parayasan sangkaya doniya. Aya maana niyan na so manga kadilan sangkaya doniya, manga kakawasaan sangkaya doniya, na antonaa i dato-dato iyan. Na madakl a mitharo a tig iyan a aya dato-dato iyan na so bolawan, so manga montiya, so aya maana niyan na mbarang-barang dn iyan token o manga taw. Ogaid na ndodan tano so Nabi tano a Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Antonaa onon i iniantok iyan, antonaa onon i pitharo iyan, kagiya giyoto i final angkoto a katharo o Nabi tano a Muhammad sallallahu alaihi wasallam. So Rasulullah sallallahu alaihi wasallam na miyaaloy niyan a tig iyan a, "Ad-dunya mata'un wa khayru mata'iha al-mar'atus salihah." So a tig iyan, maana i so doniya na aya maana niyan na magombitmbit a parayasan. Wa khayru mata'iha, na aya pithmantamanan a mapiya a parayasan ko doniya na so babay a bilangataw. Allahu Akbar. Samanoto na makamoayan so babay a bilangataw na pindatoan iyan so langolangowan o parayasan sa giyangkaya doniya. Na o adn a bilangataw ngka san a bai na magdagdam ka dn a tomo a di so montiya, tomo a di so bolawan, tomo a di so kadato, tomo a di so langolangon taman. Amay ko aya mipapantag ka a bai a tarodopa ka na bilangataw a bai, ka so khatoon ka on so kapakadadaya, nago so kararn ko mokarna, mlagid o miskin kano antaa ka kawasa kano, na aya maana niyan na so masndad angkoto a kararn ko mokarna ngka on. Samanan, manga oripn o Allah, na sompatan tano bo i sa pmangnin tano ko Allah, so aya maana niyan na kiyadiskasa tano sii, kiyapamagosaya tano sii, na makangkir tano a gona, nago so manga mbawataan tano Sa pzalam akn skano. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.